Башкорт дәүләт табигать курсаулыгы быел үзенең 90 еллыгын билдәләй. Үзенчәлекле табигатыбызды тәләфләүдән яклау, хайвандар, коштар дөньяһын хаклау максатында ул 1930 елда төзелә. Бер буатка якын эшмәкәрлегесендә курсаулык галимдар арасында зур фәнни үзәк булып та танылды. Бай тарихлы оешманың бүгенге хәле нинди? Курсаулыктың үзен нидән курсалау кирәк? Һаумыһыгыз. Эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның бүгенге кунагы Башкорт дәүләт табигать курсаулыгы директоры Айнур Беймбәтов. Әнерлегезгә һаумыһыгыз. Хәерле көн. Шулай итеп, һез был вазифага курсаулык үзенең 90 еллык юбилейын билдәләгән сакта тәгаенләндегез. Нинди максаттар һәм бурычлар куяһыгыз? Курсаулыктың эшен әйткәндә инде бүгенге эшләнгән эшләре күп гыйльми эшләре бар. Чөнки ул безнең Башкортстан курсаулыгы битен әйткәндә ул безнең беренчедән булып асылган республикабызда безнең. Һәм Советтар Союзында беренчеләрдән булып шлай бит. Беренчеләрдән булып торган һәм шул безнең Башкорт дәүләт курсаулыгынан безнең саккан битен Шулганташ заповедниге һәм националь парк саккан. Шуңа без уны һанайбыз инде уларның әсәһете һәм аңлашмайбыз инде. Әлбәттә эшләр эшләнгән битендек һәм бер киләсәктә максат дип куябыз. Шуңа без уны ысын дөрестлектән матур дип үткәрергә тырышабыз һәм үзебезнең элекке шунда курсаулыкта эшләгән гыйлемнәрне сакларга теләк бар инде. Зур бер майдансакта үткәрергә теләк бар инде матур итеп. Әйткәндә, ысынлап та шу 90 ел эсендә Башкорт дәүләт табигать курсаулыгы ул зур фәнни үзәк булып торган Россиянең Советтар Союзының дип әйтәйек. Заман үзгәргән, әлбәттә, кайһы бер курсаулыктарда ниндидер фәнни майдансыклар үзенең эшмәкәрлеген туктатып калдыргандыр. Башкорт дәүләт табигать курсаулыгында хәлдәр ничек, фәнни эш алып барыламы? Дөрестлектәге фәнни эш беҙҙең апарыла. Бүгенге көндә, әлбәттә, ҡайҙа ғына ҡарамаҡта үҙенең проблемалары бар. Ул беҙҙең әйтергә кәрәк, фәнни эш апарылһа ла, ул беҙҙең төп маҡсаттарҙың береһе тип әйтергә була фәнни эште апарыуҙы. Сөнки беҙҙең төп маҡсаттарҙың береһе күҙәтеү һәм һаҡлау бит инде. Күҙәтеү эшендә беҙҙең, әлбәттә, үҙебеҙҙең докторҙарыбыҙ бар, штатта торған инде, кандидаттарыбыҙ бар. Беҙҙең әйткәндә инде, ул беҙҙең өлөштә үҙгәрештәр кәрәк буласаҡ, сөнки беҙҙең йәш кадрҙар, йәш ғалимдар беҙҙә әҙ, һирәк, кимәйҙәр дип әйтеп тә була. Шуға уның өҫтөнә беҙгә эшләү кәрәк. Һәм дә шул әлеге эшләгән беҙҙең ғалимдарҙың белемдәрен йәш буынға алмаш кәрәк инде. Нинди белгестәргә ҡытлыҡ кисерәһегеҙ? Кемдәрҙе саҡырып ҡалһағыҙ бөгөн? Бәлки эфир аша ниндидер саҡырыу ташларһығыҙ? Уны әлбәттә саҡырыу кәрәк, сөнки бөгөнгө көндә беҙҙең әле мына ҡарағанда инде 10 ел тирәһендә беҙҙең йәш буын килеп беҙҙә шөғөлләнмәй тип тә була. 10 ел ул тотош бер арала булмағандар. Шуға әлбәттә мин саҡырырмын инде беҙҙең менән берҙәм эш итергә шул уҡ беҙҙең фәнни биологтарыбыҙҙы фән менән шөғөлләнгән, туризм өлкәһендә эшләгәндәр саҡырырмын. Сөнки беҙҙең киләсәген беҙ потенциалын күрәбеҙ заповедниктың, һәм дә беҙ шул киләсәк буынға ошо килештә һаҡлап апарып еткерер өсөн беҙгә күҙәтеү дә кәрәк, һаҡлау да кәрәк инде. Демәк, киләсәктә зур белгестәрҙе саҡырып ҡалабыҙ. Был йәһәттән республиканың ниндидер юғары уҡыу йорттары менән бәйләнешкә ингәнһегеҙме үҙегеҙ? Юғары йорттарға планды тотабыҙ бәйләнешкә инергә. Әлеге мәлдә һөйләшеү генә телдән апарабыҙ. Әлбәттә, беҙ яҙма рәүештә сығасаҡбыҙ һәм үҙебеҙгә быйылға уже өлгөрөп булмаҫ дип уйлайым. Сөнки әле бер аҙ ғына эшләйем бит инде. Шуға киләһе йылға беҙ саҡырып һорарбыҙ, наверное, шул студенттарҙы үҙебеҙгә эштәрен эшләргә ярҙам итергә. Айнур Илгизович, һеҙ шулай итеп, ҡурсаулыҡтың туристик потенциалы ҙур, киләсәген яҡшы күҙаллайбыҙ тинегеҙ. Был йәһәттән, әлбәттә, әлеге ваҡытта ҡурсаулыҡта төрлө һуҡмаҡтар бар. Әйҙәгеҙ, ошо һуҡмаҡтар тураһында һөйләп үтәйек әле. Нимәләр күрһәтәһегеҙ туристарға, туристар киләме һеҙгә? Туристар килеүен килә, әлбәттә, былтырғы кимәлгә ҡарағанда туристар быйылғы пандемия арҡаһында беҙҙең әҙ килә инде. Киреһенсә, туристар күберәк килергә тейеш түгелме һуң? Сөнки башҡа сиктәр бикле. Анын әйтеү ауырыраҡ миңә, сөнки әле генә иңгәш эште башлағас, мин әйтермен инде беҙҙең мында күберәк реклама өлкәһендә эшләргә кәрәк, сөнки беҙҙең реклама юҡ тип тә була. Аның үҙендә эш апарасаҡбыҙ инде. Бөгөнгө көндә ҡарағанда ул туристарға беҙҙең потенциал ҙур, сөнки беҙҙең унда тейелмәгән табиғат һаҡланып килгән, кешенең аяҡ баҫмаған ерҙәр ҙә бар, сөнки беҙ уны күрһәтергә әҙербеҙ. Әлбәттә, бының өсөн беҙҙең төрлө һуҡмаҡтарыбыҙ бар, беҙҙең уникаль маралдарыбыҙ бар. Беҙ уны ҡыуанабыҙ, маралдар булғансы, һәм үҙебеҙҙең шунда беҙҙең ҡунаҡханаларыбыҙ бар инде. Анда беҙ уларҙы ҡаршылайбыҙ, ашатабыҙ, йөрөтәбеҙ, шундай возможностар. Әлбәттә, беҙ уны күҙаллайбыҙ инде төрлө ғаиләләрҙе
әпкелеп сақырып әйдәп, чөнки бunda бит гаилә ялын оештырырга мөмкинлек бар. Чөнки онда мен уйлаймын да ата-әсәһе бүгенге көндә балаларын күз аллай бөтәлек проблема дип саныйм. Телефондан айырып булмай, планшеттардан, интернет селтәреннән, ә бездә ондай мөмкинлек бар, чөнки уны айырып табигатькә табигатькә якынайтып, һәм атаһына, әсәһенән шул ут токанырга өйрәтергә, сәгъенә турырга дигән мөмкинлекләр бар һәм шуны үстерергә ниятебез бар инде. Ягъни табигать косагында тулы цивилизациянан баш тартып, ял итү мөмкинлеге бирәһегез шулай бит. Маралдар турында һөйләнегез. Санап та ул безнең республика өчен уникаль күренеш дип әйтәйек. Уларның нисә баш һәм нисәрәк хаклыгы әлеге вакытта улар ни хәлдә? Бүгенге көндә безнең әле 5 инә маралыбыз бар. Бер үгез бар инде маралыбыз бар. Бөтә 6 штук бар. Алар безнең вольерда торалар һәм монда туристлар килә икән, шул вольердан читтән карап мөмкинлекләр бар. Аны бүген һәйбәт торышат ветеринар инде. Һәм яңлышмаһам, ел ярым элек, 2 ел элек сыгардылар. Табигатькә сарылар бөтендек. Һәм дә шул маралларды һөйләйләр, халык һөйләй. Алар башка карагай хайваннар маралларды әпкилеп әйтеп тәреләр ди. Бүгенге көндә өйрәнү буенча һәйбәт адаптироваться итеп табигатьтә йөреп ятлар дип мин беләм инде. Курсаулыктың эшенә кайтып калганда инспекторлар, хаклау эшен алып барган инспекторлар бар. Уларның эше менән гыйбарәт. Вилаяттан хезмәткәрләр җитәме? Инспекторлар буенча әйткәндә, инспекторлар безнең бөтәһе 21 инспекторыбыз бар. Һәм шуларның җитәкчеләре бар. Аларның бүгенге көндә без аларды рейд менән йөртәбез. Үзләренең апкыттар буенча, кварталлар буенча йөриләр. Алдына 2-3 көн дирәһә шул рейд менән үтеп сагалар да инде. Уларның журналлары бар, шунда билдәләп теркәп китәләр. Рейдта булдык диләр инде. Әгәр дә берәй шундай күңелле сорактар булганы бармы? Күңелле сорактар дип әйтә алмыйм әлегә мәлдә. Булганнар бар дип сөйләйләр. Если табыла икән, административ протоколлар төзеп, безләрне язага таптырабыз инде. Күңелле сорак дигәндә без шул браконьерлык шулай бит инде һәм территорияһына рөхсәтһез ине шулай бит. Димәк, монда сорактар да бар. Монда сорактар була, әлбәттә, чөнки ул инспекторлар безнең хаклау менән шөгыльләнмәдер бит, чөнки кайбер хозяйственный эшләрдә була. Шуны ук теге җинаять кыла торган кешеләребез безнең, аларның юклыгын белеп, эш булырга барлар инде безгә. Моны без кискен тотып торалар инде. Күрәтеп баралар димәк бу ситуацияны. Күрәтеп баралар, беләләр. Әлегә мәлдә ондай куркыныч хәлләр булганы юк. Һәм быел тагыла янгын темаһына һеҙҙең һөйләшмәү үтмәйенсә мөмкин түгел. Зур янгын булды. Нинди һығымталар яһай алабыҙ? Нинди зыян күрелде? Янгын дигәндә, ул мәлдә мин үҙем волонтер булып кына катнашырга туры килде янгын мәлендә инде. Чөнки мин 3 августтан гына ошо вазифага тәғәйләндем. Әлбәттә, онда мин үз күземнән күрдем, ситтән торып күрдем, нисек онда эшләгәннәрен күрдем. Әлбәттә, бу табигатькә нык зыян килтерде, чөнки ул табигатьте әлеге мәлдә без тулыһынса восстановить итә микән әйтеп булмай инде, чөнки тергәдә булмаган әйтә алмыйм аны пока. Аның буенча безнең галимдарыбызны йыйдык, мына 3 көн, 3 көнендә йыйып алдык, һөйләштек. Алар бүгенге шул моны сентябрь айын, август айын үдәленең яланга сыгып, урманга сыгып өйрәнүләрен күз аллайбыз бергәләп сыгырга инде, һәм шуны күзәтеп, карарга теләкләребез бар инде. Ул янгынга килгәндә инде безнең табигатькә аксылата зыян күп хананып бетенде буны, 2 миллион тирәһе дип ханайбыз инде. Чөнки унда без ханаганда ла хананып тук, агастарда хананып, үсентеләрдә агастарда ханаганда инде. Унан башка безнең үләннәребез бар, бөҗәкләребез бар, коштарыбыз бар, ызкандарыбыз бар дигән мәгълүмат безне ханап. Димәк, әле хайвандар һәм коштар дөньяга исәпкә алынмаган. Исәпкә алынмаган. Бары тик агастар, үсемлектәр дөньяга гына. Безнең методика ханау буенча шул тук агастардан гына ханалар әлеге мәлдә. Бу һәм ул расчетларда без ибәрдек һәм 2нче елга, наверное, уйлайбыз инде. Шуны индик таба тергәдергә теләктәрбез зур инде. Тергәдә эшләр нименән гыйбарәт буласак? Агас утырту. Агас утыртуды пока күз аллайбыз. Чөнки аны галимдарыбыз безнең үзебезнең ученый советыбыз бар, һөйләшүләр булды һәм шунда сыгып карамаенса, әле анык кына бер мәле әйтеп булмый инде. Без һеҙҙең менән шулай итеп бернисә юнәлеште билдәләнек, белгестәр кәрәклеге, туристик юнәлештә үҫеш кәрәклеген һәм әлбиттә яңғын хәүефһеҙлеген күҙәтеү, һаҡлау буйынса. Ҡорсалыҡтың эшмәкәрлегендә тағы ниндәй проблемаларҙы атап үтерһегеҙ?
Ең бірінші алып тұрған біз ең қорқынысы қорсаулыққа яңғын деп белгілеп өттік бетіндік. Яңғын бойынша қарағанда енді бүгінгіне біздің техникалар етмәуліге мына шу оңғы яңғында асықланды енді. Сөнки ол яңғынды екі яңғын бір ыңғай башланды бетіндік бірінсінде еріп, екіншісіне техника етмәуліктен шул зор майдан біздің януға келіп сықты енді. Бүгінгінде бізге ойлайбыз енді кесегіне біз шул яңғында қатнашып тұрған техникаларға қарап сақтық, инструменттарды қаранық, һәм келесекте наверное ойлайбыз. Быйыл әле яңғын периоды үтмәне біздің, әле тынысланырга ертерәк, мына кесегіне сөйләштек шулык біздің Министерство лесного хозяйства яңғын бүліксі hemen договор төзүшкө уйланыгы сөйләштегенде, һәм шуны келесекте десек біз, чөнки біздің планыбыз да бар, шул планды нығытып, сөйләшеп сығып, ондай дур проблеманы тиҙерәк хәл итәргә тырышырга дип уйлайбыз инде. Курсаулык эшмәкәрлегендә нинди тәҗрибәләрдә ыңгай дип баһаларһығыҙ? Ыңгай тәҗрибәләр бар, чөнки ул безнең 90 йыллык тарихы бар, үзенең эшмәкәрлеге инде традицияларга нигеҙләнә шулай бит инде. Әлбәттә, уны безгә күберәк шул бая әйтеүсе һаҡлап ҡалһаҡ, киләсәк буынға инде тырышабыҙ, шайтып, потенциал зур безнең заповедниктан. Biz şuna келесекте үзебезнең яшереп кенә калып түгел, үзебезнең внутренний туризмды үҫтереп, халыкка күрһәтеп, ҡыуанып, келәсәк буыннарды белһен өсөн генә тырышсаҡ дип уйлайым киләсәктә лә. Әңгәмәгеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Эшегеҙгә уңыштар теләйбеҙ. Ысынлап та һанап үткән проблемаларҙы хәл итергә булһын, киләсәктә ҡурсаулыҡҡа бер ниндәй ҙә хәүеф янамаһын, уларҙы ҡурсаулыҡтың үҙен нимәнәндер ҡурсаларға кәрәкмәһен. Шулай бит. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, һеҙгә Башҡорт дәүләт тәбиғәт ҡурсаулығы директоры Айнур Бәйенбәтов менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.